Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Sa bawat ani may dahon, balat at mga hiblang nauuwi lang sa basura. Pero inutusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Science and Technology na gamitin ang siyensya para gawing kabuhayan ang basurang agrikultural. Nagsaliksik ang DOST para maging sinulid ang mga hibla at maging telang maipagmamalaki ng mga Pilipino. Ang utos sa pamamagitan ng paggamit ng mga dati-rati ay tinuturing na agricultural waste, palaguin ang industriya ng tela, yung telang Pinoy. Last week, dumayo ang Pangulo sa Vintar, Ilocos Norte. Nasaksihan niya ang DOST training ng mga magsasaka sa pag-e-extract ng mga hibla. Rice farmer saka vegetable farmer po ako, pero nung nagkakaroon kami ng benepisyo galing sa DOST po, ay nagiging bamboo fiber extractor. Pati bamboo. Sa doon nakikita nila. Kasi madaling alagaan. Ininspeksyon din niya ang DOST Yarn Production Center kung saan ginagawang sinulid ang mga hibla. May dagdag kita ang mga magsasaka at manghahabi, pati mga may kapansanan nakakahabi. Dati-dati sa bahay lang siya. Ngayon, na kumikita na siya at nakakapagbigay siya ng pera sa kanyang magulang. Nung natutunan ko po yung paggawa, Sino nagturo sa'yo? Nag-training po kami sa DOST. Sa DOST rin. Hindi lamang tela ang nakita ng Pangulo, kundi mga buhay na nabago at industriya ng telang muling naibangon. Dati, kahit yung raw material, ini-import natin eh. Hindi naman dapat, kayang-kaya naman natin gawin. Kaya maganda at naitayo na natin itong mga processing center na ganito para dito na natin kinukuha lahat. Na ito yung mga traditional namin na design. We're very happy na mabubuhay ulit ang industriyang ito. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Mula basura, naging produkto. Mula siyensya, naging kabuhayan. Bitbit ang mga bagong oportunidad sa mga Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, salamat, Engineer Alquin. Aton super tiki nga engineer, hi Kuya Alquin, na siya iton aton ka-partner. Iton yana nga pan Martes nga aton pagkareunion. Ha kasugbong ha kahanginan, ngada kita hiton alas 5 yana nga kulop, samtang 7 minutos na nakalabay alas 4. Kumusta kam? Kay adi, pasado naman alas 4. Di na sugad, ano, iton kamapaso it sirak ni Mister Sun. Diri sugad han kanina nga sugad hin naglalahinggab an kalibutan. So, ingat-ingat kita, ha, it nga mga pananap-ong, o kaya magpupuriga kita hiton aton mga dirty kitchen ha gawas. Kaya daman, dida hiton aton libong, danay kita, didto kita pagpupuriga. May la naton sug-ang. Tapos may naman mga palwa nga magmara o lunlun la naton nga isusungo. Dara nga nagtitipid naman kita kay gimahalima dama iton LPG, liquefied petroleum gas. Tapos kun di kuryente daman iton aton pagpuriga, mahal daman. So, kun nagamit kita hin sungo hiton aton pagpuriga, o di kaya mga pugon, i-sureness ta ita nga kahuman naton pagluto in aton sisiguruhon nga cleared it nga mga baga. Kay sobra hin kamapaso, tapos naghihingulang kita hin tubig. Ay, so ingat-ingat. Sige, pahimutang anay kita. Bisan kam hit yana, busy-busyhan, updi kami niyo, mga kasugbong, updi kami niyo, an iyo mga kapamilya dida estasyon, DYES, syempre kami ginpapalanggases. Ito naman, SM, Tita Ruth. Thank you ngay-an, Kuya Alex, regards kan Barty. Ngan ngada kan Arlene, Arlene. Marasa adton patula. Speaking of mga utanon, mga produkto ha uma, nagpupul-ay an mga produkto ha uma. Dida adton gintimpaugan nga aktibidad ni Ate Daisy didto naman ha Oras. Sana Mayor ora mismo balitaw ni Kuya Roy. May pa hit susunod daw gud nga kabanata hin Kadiwa. Sana parayan pa it, bugnaan pa it hin kadugangan pa nga grasya, oy, grasya ni it nga iyo ginkakabisihan. Ito na pagpadamo hiton mga produkto ha uma, adton aton mga risgaduhan nga mga parag-uma, laki pa adton mga fisherfolk. Dida naman ha bungto han Oras, pero adto Ate Daisy, 41 nga mga organisasyon hin mga parag-uma adton iginparayaw, igindasig adton ira mga produkto nga diretso nahantok. Ambot ngani nga, kun may-ada hin magigin panapuan ham ni Ate Daisy. Pero naglalaom gad la kami didi nga hira Kuya Buboy. Balitaw, nalilipay kita hin may-ada sugad nga mga impormasyon nga aton ginababaroan, nakikit-an. compensated, ano, adton mga paniguro hadton aton mga kasugpo nga mga parag-uma, mga fisherfolk. Kay bisan kon moderno na it kalibutan, para kita hin tumion umeksister dinhi ha Mother Earth, kinahanglan kita sumibaba. So, aton man ta it sinasarigan an aton mga kasugpo nga mga parag-uma, mga parapangisda. Salit bisa kami it busy-busyhan yana nga afternoon hiton Martes, Agosto 25, updi kami niyo. Manunungbalay kami nga hi Kuy Alcuin. Amo nag-share din mga impormasyon, ay, may pa naman mga serbisyo publiko. Pagtaga kuryente, upod pa naman kamo didi, Kuy Alcuin. Ibahan hadi pa nahikita adto na dinhi ha aton nga Eastern Visayas, ginpipinahimangno na hadton NGCP, National Grid Corporation, nga hikita in upod hadton ira igpapatuman nga manual load dropping. Iton nga pag manual load dropping, it nga pag ika-cut, ano, adton serbisyo elektrisidad. Wawaraon la anay an serbisyo elektrisidad hin pira nga mga lugar, upod na dinhi adton ginseserbisyohan hadton Esamelco para diri totally mag-aberya iton mga power grids. Otherwise, pidara ito nagpapanunobra nga demand nga diri naman nasasapungan han, o adton demand and diri nasasapungan hadton supply. Sige, nagpagawas adton, magin ano pa man, bisan kon diri gihap nga balita, thanks liwat ngada han aton mga kasugpo han Esamelco nga tibuay ira ini iginapagawas. Adton ira pinaka-latest nga Esamelco advisory, may kalabutan hini nga i-implementar nga manual load dropping dinhi naman ha aton ha Eastern Samar, an pira nga mga konsumidores han Esamelco an apektado hini. So, dida la kam, amo ni nag-share, or uni na nga hi Kuy Alcuin, nga na para liwat hadton aton mga kasugpo nga mga motorista. So, gadi hiton akon mga gwaping nga mga kausay istasyon, pa dinhi hira. Matsunurin. Ano binahira, Kuy Alcuin? Hi, adton favoritism ni Nanay Merna, adin pagpagut han implementasyon dinhi naman ha syudad han Borongan han hadipain, adton aton pagsusul-ot han mga motorista hadton helmet. Diri la adton magda-drive han motorsiklo, upod pa adton nasaot han motorsiklo, in kinahanglan da man mag-helmet, ngan diri la it nga sugad hit bagol-bagol nga helmet an gagamiton, kundi idton nga accredited nga helmet nga makakaproteher han nagamit ha panahon nga may-ada mahitatabo, simbako nga aksidente. Tapos, kinahanglan da man it inihigot. Otherwise, kun igsugad la it hit kalo, di daw good kun it, as good as di ka hit naman naghi-helmet. Sige, aton ini ig-share nga pa-info han aton mga kasugbong han Borongan City Traffic Management Office. Uy, laki pa adton paanunsyo da man han BWD ay, may-ada hira notisya, abiso hin water disco, disconnection. Yana pa da main nga, ano ini, yana nga adlaw han Martes, Agosto 25. Sige, sureness niyo adton waray makabayad hadton ira water bill. Han ngada yana nga bulan han Agosto, sureness nga iyo it ma-settle kay mangungutod daw gud hira. Ngani, uni na, aton ini share kun ano nga mga barangay, basta naton hinumduman adton ha Bayubay. Upod man ha Bayubay, Bayubay kanda Kap Novelin Gudilusaw, nagpupulay in ta ira tubig. Kay rani kasi ira hiton Lobo Spring, usa hiton mga water sources hiton Borongan Water District. Gawas la daman hin diri hira didto nakakapag-pump iton ira water source, diri nakakapag-pump hin tubig, ilabi na hin may-ada man problema ha pagtaga kuryente. Pero nakakapag-pump ngani, nagsasawak-sawak hin ha ira didto iton tubig. Sa mga taga Bayubay, kun wara pa kam bayad, malakabayad kam. Yes, an aton liwat mga kag-anak nga mga senior han syudad han Borongan, natikahirani na, pero pinakiana kita han aton mga friendship didi ha City Hall, waray pa daw skid. Pero aton pakahibaro, kompleto rekados adton kanan iyo unom ka bulan nga monthly monetary allowance kay late la adton aton mga arisgaduhan liwat nga mga magbaralaod han syudad han Borongan. Nagpasa in hira hin resolusyon per request, ano, adton amon City Yorme nga makumpleto rekados adton mga as in kumpleto adton maihatag nga mga ayuda, base hadton mga iginpapatuman nga mga social services hiton syudad han Borongan, partikular na dida hadton mga bulan han Enero ngan Pebrero, kun diin adton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan in nag-operate ha ilarom hadton reenacted budget. And kudos liwat ngada hadton aton nga mga barangay dida ha syudad han Borongan. Labi na adton, pira tiya, 11 plus 14, so 25 nga mga barangay han syudad han Borongan an nagpartisipar han katatapos pa la nga malampuson nga first Barangay Rescue Jamboree. May gihap token, ano, adton LGU Borongan, ngada hadton mga kabarangayan nga pinaunlakan adton imbitasyon han lokal nga pamunuan han syudad para nasabi nga jamboree, kun diin iginpailarom an mga partisipantes hin basic search and rescue training. Ano kuno an token, ate? Ano kuno nga pinutos-putos? Magkakamay-ada hira hin spine board with accessories. So, asya in adton magigin premyo daman ha ira han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan daw an ginbuhat hadto in ceremonial distribution. Yes, kay may pamahit mga kapapilan, maagi pa in didi ha SP para na masanggunian panglungsod para pag-approve daman hin resolution nga gin-iindonar, ano, an nasabi nga ekipahes ngada hadton kwalipikado nga mga barangay pagkarawat han nasabi nga gamit ha disaster preparedness. Sa pira la ini iton aton ig-share yana nga afternoon, syempre, adton pinaka-latest nga pa-update ha aton han PAGASA, ay, an nailiw kan Mister Rain, bisan kita diin nga mga website nga nagtatansya dinhi hira mga kuan hina, matatapuran it ira nga mga website, mag-arapuyar it ira hita PAGASA. Pero dinhi talaga ha aton ha Pilipinas, iton aton hit official source hita mga pa-info ha pagtagapanahon, syempre, adton aton Weather Bureau. Tapos isang click man la damay iton iba pa nga mga website, haros nagpapapreho talaga it ira pag-forecast. Take naman gud damay it mga satellite na may it ira ginagamit. Magpapabilin la gihap nga elusive at dinhi Mister Rain. Mas nalolonlihin na nat mga tanom. Well, mga kakarabuan yana nat mga farmers. Kay pinanubsan na damay it mga lab-ugan. Sige, doble kayod kamo it hita pangataman, hita iyo mga hayop nga magpakitubig, sughan karabaw, kay ba, diri man gud hira pwede mabulad, hiyang it hira hiton may nira linalab-ugan. Uy, ano na an pasalubong? Ay, may-ada gihap, kay adi nabibirutan an amon bunso. Sana puno it dida nga bag. Balitaw, 20 minutos na an nakalabay alas 4. Ay, kadamo kuno aton turab, i-greet daw la anay didi adton aton mga tigpanmati han istasyon DYS, ilabi na adton nagbe-birthday yana. Yes, an tinimpaugan ni Ate Daisy, an iya gintahel nga marisyo nga katitirok hin mga parag-uma nga naglipay daman adton mga konsumidor, dara han damo nga papaliton nga mga produkto ha uma nga mapapalit ha rasonable nga presyo. Balitaw para ngada kan Yorme han ora mismo, han bungto han Oras, kan Mayor Roy Ador, happy, happy birthday, sir. Kay nga sugad man didi ha amon, an amon daman arisgaduhan nga PB, permi hiya involved, ano, iton nga mga ano ko kuno nga involved. Permi hiya kun ano ita mga imbitasyon ni LGU para hita mga pa-training, hita iya mga kausa dida ha barangay, permi nira may representasyon. Sugad kan Kap Ian Gonzales, hit Barangay Maypangdan. Uy, sugad man daman an aton mabaysay nga SK chairperson, hi Rachel Kapon, hi Ate Rachel, SK chairperson hit Barangay San Gabriel. Nagpailarom kay at hiya hadton nakatangpos hiya han lima ka adlaw nga basic search and rescue training, an hiya adton pinakabagets. Pinakabagets nga trainee o participant. Tapos an akon naman friendship nga senior. Hin-o it Kuya Aspong, ano, didi ha City Hall. Ako obsart, hi adton pinakatigurang is, tigurang ka dyan. Balitaw, Rachel, ngan hiya daman an, may kasi naman hira kalingawan, dida hadton, bisan ta damgat kun pares, harop pa, bisan gab-i, may-ada mga buruhaton, may nahira mga evening session, tapos agap nga nagkakamata, nagjo-jogging, para ma-sure ni sa adton ira endurance, mga physical activity. In may damat nira kalingawan, diri la ira solemn night, kundi in others, siya ba, Tita Bang, sa Bulig Ginalaksan na Kurikis in, gintagan ka kan list ni Tita Bang. See you, Ate Rachel, hi adton Miss, hi adto liwat an napili nga muse. Adton, sabi nga Jamboree na birthday, happy, happy birthday. Arisgaduhan liwat ini nga SK chairperson, kabakyang hiton council hiton Barangay San Gabriel. Ngan han tanan nga nagbe-birthday yana, ilabi na adton nakatutok hiton ira radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, hikami didi, adton iyo kapamilya. Ina-greet ha iyo hin happy, happy birthday, puno hin panhinaot. Damo pa nga mga grasya adton umabot hiton iyo kinabuhi. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, kupiay nga butang. An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Samtang 25 minutos na nakalabay alas 4. Ay, punit atin nga gugma nga waray katapusan. Diri la ano tag weeksary, monthsary, anniversary, but kuno for life. Sige. Adi aton i-share. Thanks ngadto naton mga kasugbo ngan SML ko nga kompleto rekado sa aton ira pagpaanunsyo. May kalabutan naman hini nga pagpatuman han NGCP hin manual load dropping dinhi naman ha aton ha Visayas. Adi adton ira abiso aton NGCP red alert. Eto, adton dara hadton nagpapadayon nga red alert status nga gindeklarar hadton NGCP, adton SMLCO in magpapatuman hin manual load dropping scheme today. Yana nga adlaw han Martes, Agosto 25. Adi adton schedule ngan an apektado nga mga lugar, Taft Substation, Feeder 31, alas 6 hit evening, ngada hiton alas 7. So, mawawarayan dida, ano, hin kuryente. Ano kuno ngani it ati iton, in English man it hiya, ita gintatawag naton nga manual, ito, manual load dropping. Ini in kuan in hiya. Nasiring didi Mister Google, controlled cutting of electricity ha pira nga mga lugar para malikyan an pagpalya hadton power grid. So, but sidngon ini nga mga lulugar in mawawarayan la anay hin kuryente. Taft Substation, Feeder 31, dida hiton mga oras nga alas 6, ngada hiton alas 7, yana nga evening. Apektado nga mga konsumidores han SMLCO, tikang ha Taft ngadto ha Sulat, upod ini hira Kuya Alquin. Ay, nan Mantang, upod gad it Taft with Mantang. Quinapondan Substation, Feeder D, Salcedo Recloser. At oras naman, alas 7, yana nga evening, uron hina, ngada hiton alas 8 hit evening. An apektado nga lugar, parte hiton Salcedo, ngadto naman ha Guiuan. Tapos, Balangiga Substation, Feeder 41, alas 8 hit evening, ngada hiton alas 9, yana nga gab-i. Apektado nga mga lugar, parte hiton Balangiga, Giporlos ngan Quinapondan. Tapos, adton Feeder C liwat, an Quinapondan Substation, Feeder C, 8 PM to 9 PM, apektado nga lugar hini nga manual load dropping scheme in adton mga parte han Quinapondan ngadto ha Hernani. Tapos sa Feeder 42, adton Balangiga Substation, alas 9 hit, yana, unin hit gab-i, ngada hiton alas 10 hit gab-i, o, kay ipangaturog na in. Adi gad nga alas 7 hit alas 8, kay ipangaraon mait. Pero kay bisan may tawag dududul metek, nakakatultol may tatat kamot, pagtimo. Balitaw, gawas la hin joke. Balangiga Substation Feeder 42, 9 PM to 10 PM. Apektado nga lugar, Balangiga to Lawaan. Asya na yan, again, share niyo Ate Irma Baliete, adton Corporate Information Officer, no, ha SMLCO. Dara man gud ini hiya hiton nagpapanunobra nga demand. Tapos, diri naman kaya sapungan an nasabi nga demand han isusupply nga kuryente. Sige, utrohon ta. Taft Substation, Feeder 31, alas 6 yana nga evening, ngada hit alas 7, apektado nga mga konsumidores han Taft ngadto ha Sulat. Quinapondan Substation, Feeder D, Salcedo Recloser, alas 7 hit yana nga evening, ngada hiton alas 8, apektado nga mga lugar, Salcedo to Guiuan. So, asya nira iton mawawarayan anay kuryente han nasabi nga oras. Balangiga Substation, Feeder 41, alas 8 hiton evening to 9 PM, mga parte hiton Balangiga, Giporlos ngan Quinapondan. Parts of Balangiga, so diri bug-os nga Balangiga, kay parte man la. Hipurlos and Quinapondan. Tapos, hiton alas 8 naman, ngada hiton alas 9, pwede naman dinhi adton Quinapondan Substation Feeder C, parts of Quinapondan to Hernani. So, siya, alas 9, ay, apektado iton Balangiga Substation, Quinapondan Substation. And Balangiga Substation, in dinhi naman hiton alas 9 ngada hiton alas 10, an maapektaran hini nga manual load dropping adton Balangiga to Lawaan nga mga konsumidor han aton kooperatiba han ESAMELCO. Diri lain dinhi ha aton kay base hadton iginpagawas damahin nga abiso hadton aton mga kasugbong hadton NGCP dinhi ha Visayas, haros sa tanan nga mga electric cooperative, an dinhi ha aton, an ha Visayas, tanan nga mga electric cooperative, nag-iiriba la adton oras, an dinhi ha aton Eastern Visayas, an aton katiruhan han manual load dropping is 5 to 9 PM. Asya naman adton aton igin-share kanina adton paghimayna han ESAMELCO kon hain man gud nga mga lugar an maapektaran han nasabi nga MLD. So, tipid-tipid kita hiton aton pagkonsumo hiton kuryente, kon diri ta it importantehi nga paggamit. Ipan-unplug ta it ano nga aton mga ekipahes, kon diri na naton ginagamit, pananglitan ita, ano in, electric fan, kon di ta na it kailangan pagpinabirikon, o an aton mga rice cooker, kon diri naton ginagamit, o ano man nga mga ekipahes, kon di na naton ginagamit, i-unplug ta para diri kuan damit hiya, hin nakakakonsumo hin mga talagudsing nga mga kuryente. Sugad man iton aton liwat mga fluorescent, pang electric bulbs, kon di na damit importante. Ano yana, Kuya Alquin? Bublanon. Ano ko na, tisog. Ano, didto pudyoton damit agta. Balita, kon diri importante nga aton mga, ano, di na magagamitan hin kuryente, aton na la damit ipasantabi la anay. Pero kay yana, moderno na ita kalibutan. Kada naton daman gius kinahanglan hin kuryente. Salit kita nagmumurusot hin nawawarayan kuryente. Sige, asya at ha, adton schedule. Iyo na la daman, pwede naman it niyo balikan kadto an niyo, adton mga techie naman kita yana, may mga mobile phones. Kadto na la daman niyo iton official FB page hiton ESAMELCO. And thanks much, ESAMELCO, adton paghimay hini naman nga paanunsyo para diri daman kami mag, ano yun, magtinigo-tigo. Kita ba mapaparungan? Para daman kita makakapag-andam. Diri kita nga kinakalasan nga, aw, ano in, tinigda pinarung. Asya ngay-an, o. Sige, magin resilient ta la kita. Pero maupay kunta, ano, kon masosolusyonan ini hiton mga hintetengdan nga diri na daman hiya mga paulit-ulit an nasabi nga problema ha panahon, basta ngani mapaso iton panahon, na-spike iton aton konsumo nga diri naman nababaton, diri nasasapungan iton aton needs, diri nasusuplayan an gikikinahanglan nga kuryente. 34 minutos na nakalabay alas 4. Ay, pagpangindaw gud la anay kuno kita baybay. Bali daw dito iton aton maganyag nga mga baybayon, sugad didi amon na Baybay Boulevard. Sirong la anay kita. Dira naman hita mga talisay, mga marek-barek. Maglangoy-langoy. Pero kaya di, 35 minutos na nakalabay alas 4, di na gud ada sugad hin kamalanit it sirak ni Mister Sun. Diri sugad han kanina han udto iya nga naglalahinggab. Sugad hin nakadto kan ganghaan han impyerno. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay, ngan aton planohon na nga magpakasal. Yay! Wow, pahira. Ano ko ni ta kay ipa, katinuyan man la. Minute naton tagsa-tagsa nga calling. Adi ano adto na pa-anunsyo daman ha aton han PAGASA. Importante aton ginagampanan. Gin-aro naton an guidance niton makagarahon. Upod ha akon iday, ha baybay. Adi adto an pinaka-latest nga paabiso aton, pa-anunsyo han PAGASA, may kasumpay na ini hadton ira pag-monitor hit nga mga raet-daet nga nagpupulot-pukot hiton aton nasod, partikular na didto hiton norte nga parte, norte nga parte Pilipinas sa kadagatan didto hiton may Batanes. As of 2 PM today, Agosto 25, hi Typhoon, ano sana siya at pag-pronounce, Sudel. An iya hin iginngaran hin ha iya dinhi ha aton, hi Obet. In adto naman gad hiya ginawas hiton Philippine Area of Responsibility. Samtang adton tropical depression nga hi Atsani in, an iya international name, in linuyan na hiya. Usa na hiya nga low pressure area. An dati LPA, reference name ni LPA 08H. Tapos, ito na, ginmo-monitor pa hit PAGASA. Adto hiya hiton gawas na hiton Philippine Area of Responsibility. Tapos, ito an maupay. Diri na hiya made-develop into tropical depression ha masunod nga 24 oras. Sa masunod nga 24 oras, ta kay hiton masunod pa nga mga oras, sana matunaw na la dama ini hiya. Para nagresulta kasi dama ini hiya hin grabe nga mga pagbubunok didto naman ha Luzon, ilabi na dida hiton ha norte, west hiton Luzon, sugad didto ha Zambales, nga intawon it ira kakalsadahan, diri na mga bisikleta, motor, it nan nga gagay, pero nagbabalsa na balitaw hira, mga watercraft na iton ira ginagamit. Tapos it ira mga balay, haros nanghingadto iton tubig hit mga kalkagan. Pero an pinaka-latest nga advisory liwat han PAGASA pagtag rainfall warning, nagpapabilin la gihap ha yellow rainfall warning iton Zambales. Kay han first week pa ini hira hadton Agosto, ginpasana-sanaan hin mga pagbubunok. Tapos dinhi naman ha aton, asya dama it tikang dama han syahan nga semana han bulan, yana nga bulan hit Agosto. Elusive na daman hi Mister Rain. Di na daman kita niya pinakikiangayan. May mga pira nga mga lugar nga natarias. Pero haros diri ngani nakakahulos hiton aton mga alimpupuro. Salit nagbrabrawn na iton mga banwa, nagmamamara iton aton tuna. Ikaw, ako, pamilya. So, an mga magtatapong dida, maghaharing nga gawas, may mga dirty kitchen, nagpupuriga, mga natad, mga libong, isusure na sa makataliwan ta hit man muriga. Ito, binubuhat kay kulang man hin tubig, di ko tiyag nabibisi-bisan hin tubig, mano pa nalibis igitanom, tigway na pala kita hin tuna. Para ma-sureness nga natatabunan iton mga baga, diri igpapalid hin maghangin. Kay umayop ngani it nga baga nga titsighot, o di kaya may dida nagraras-ang nga mga basura, papel, plastic ta. Ukoy kita. Di Katikangan it hit paglalahinggab. Uy, adi hit Sir Chudulo, kumusta? Kag anak, maupay nga kulop, Ate Sok, ngan han mga viewers, listeners han Kasugbong ha Kahanginan, musta iyo, Sir Chudulo? Namatron ka. Sir Calzado, kanda Nanay Merna. Nangimbitar at hi Manay Merna, pero waray kita makadto kay pag-Sabado ngani. Iyay, san katerba iton aton lunlun nga mga buruhaton nga natitirok hit bug-os nga semana. Dida la na at aka naibanan la ngani hin during weekends, ilabi na hin Sabado. Human ako natuntukan. Speaking of Boulevard, para medyo nakakaluwag-luwag, pagsuporta liwat naton hiton aton mga local nga mga entrepreneur, ilabi naton madiskarte sa buhay. May-ada hira mga pwesto didi ha amon nga mga paninda, didto naman ha Baybay Boulevard. Hasta na nganit ngadto dapit hiton may amon ha Sabang South. Maglangoy-langoy kita. Walay, mapasyada kita. Pero maupay naman la it hin napasyada ka, bangka unina makasugudsod hin kamatis, tapos wara nim ibayad, iyay. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulang. Didi hiton pagtaga fiesta celebration, nasiring aton didi Baratillo ha Baybay Boulevard, mag-start hito buwas, Agosto 26, pero early, ano, an aton mga entrepreneur, aton mga negosyante in napwesto na hira didto. Kataliwan la han, kaliwas la han patron ha Dolores, ngan ha may Dulong, adi naman hira syudad han Borongan. May-ada hira mga talagudsi nga binabaydan, sugad hin mapwesto liwat, ano, magpipirya, mapwesto hit Baratillo, sa Tato Dolores, sa may Dulong, didi naman syudad han Borongan, may-ada man hira mga talagudsi nga binabaydan, revenue, ngada naman hadton mga LGU. So, nakakadugang in hira it ira mga business activity, nakakadugang da mait hiton kita ni Mano Gobyerno. Ano mait nga na income hiton aton lokal nga pamunuan, nibabalik liwat iton ngadi naman ha aton, ipinaagi hiton mga serbisyo publiko. Maglangoy. Uy, adi hi Andy Balibalos, maupay nga patron, Santa Monica. Hain at an Santa Monica? San Policarpo ba o Oras? Uy, sige, mamamatron. Marisyo, ano, bisan makurili iton aton kasakay, dara hit damo la nga mga challenges nga aton ginaatubang. Sugad na la hit pagtagapanahon kay kanina na-interview ni Ate Daisy nga parag-uma nga taga San Eduardo o ha Bulo. Inaabat na da man nira adton ini na, an nga kamahuraw, an ira mga pananom nga mga sili, nga mga sili atsara, mga bell peppers. In, asya niya igin-example kanina, in, himakuri na da mait inaabat. Kay kun makakapag-istorya la it aton mga tanom, sana diri it manlayong. Wara ak pakapamatron kanda Ate Merna, nasiring hi Sir Chudulo, kamay-ada ko guest didi han Friday to Sunday. Salit wara ak pakatimpaog. So, bawi na la, Sir Chudulo. O di kaya hi Nanay Merna ngan hi Tatay Eddie. It bugway matimpaog ngada hit iyo maanyag nga resort ha Bakayawan. Ha baybay magpahayag. Oras. So, didto ngay-an da mait kanda Ate Daisy it Santa Monica. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Santa Monica, Oras, Eastern Samar, as in complete sentence. Balitaw, thanks much, Andy. Magbanig kita hin. Yadi naton, ano, i-acknowledge ta adton ang mga barangay, adton mga proactive naton nga mga opisyal hiton nga barangay. So, ang asya kun it hira ati iton angay makabenepisyo adin nga mga ano ini, mga panukala, mga proposal nga magkamay-ada hin ekstensyon adton ira termino. Hin diri mahinayon adton BSKI. Tapos unahi ha, mga pitad pa la it didto ha, iton mga pamalauranan naton didto naman ha Kongreso. Adi, kudos nga naton, acknowledge ta adton mga PB. Kay didi ha amon, yun, pagtaga-helmet. Unahon ta naman nga pagtaga-helmet. Nga di ito, ngani pag mag-guest hira, pag bumalik, ano, hi Kuya Mitsu with Sir Ditdit, iton Wednesday, pag diri nira super okupado sa manggiin hiton igpapahinumdom ni Sir Ditdit, Sir Rodito Capito, iton officer in charge hiton Borongan City Traffic Management Office, Special Operations Officer ini hiya hiton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Han adi pa, ano, iginpipahinumduman ini ha amon didi ha syudad han Borongan ngani may na hin mga signages didi hiton mga kanto-kanto, hita mga strategic nga mga lokasyon nga makita kita, makita kamo adton mga motorista. Iya, tisok na upod man, wara man ngani hin bisan usa nga rayos. Iyay, adton pagtaga-helmet, adton gintutugot nga helmet. Sugad nga garamiton didi hit mga gwaping ha istasyon ni Kuya Alquin. Uy, Alquin kay taghigil, kuan ini hiya, tag long ride ini ta hiya pagmotor ngadto ha Mantang. Hi Kuya, adi naman, hi Kuya RV. O, ito. Tapos, di, adton igi-implementar na ini nira nga kinahanglan adton akreditado, adton diri la hero helmet, nga base, ano, adton naisusubay dida adton ordinansa o dida han iginsasagad han Republic Act number 10054, Motorcycle Helmet Act of 2029, kun diin an mga lokal nga pamunuan hin upod han syudad han Borongan in may-ada hini nira mga local ordinances, pagsuporta han implementasyon. Diri it nga mga sugad la hit bagol-bagol nga aton igintutukdo, inasakay kita hiton motor, kun asya it adton diri mga igintutugot nga helmet an aton gamiton, mapipinahan la gihap kita. Tapos kinahanglan it nga helmet aton, ano ini, may mga higot it dida o mga lock, kinahanglan it asintado da man it hiya. Nasugay didi ito in Your helmet should be a full-faced visor or locked. Always keep your visor down. Bicycle and hard hat helmets are not allowed. So, gahit nga iyo kinikita it chat nga picture nga safety helmet han in-attend adton jamboree, di it hiya asya. Niya, di nga mga helmet ginagamit hit mga gwaping didi ha estasyon, amo it hiya iton igintutugot, accredited, ano, nga standard nga helmet. Dako kasi na iya iton gamit. Ilabi na pagsalbar hiton aton kinabuhi. Panahon kay diri man la it kita maaram, ilabi na nga damo it mga dugi, mga dudes nga nagtitinabok-tabok hit kalsada. O ano la nga mga rimalaso hay kita in nadidisgrasya. Dida in rerealisar it kaimportante hiton helmet. Kay sugad na la an amon konse, didi ha syudad han Borongan, bagi diri atiyan ginhihinimo in nga pagtaga-helmet namon nga ordinansa. Kay an iya buhay, diri kikitaon, ila ba kay pirmi pa damat hiya nakapamada. Aram na niya ako nabati. Takay kay tipakadi la hiya han iya sawang, may niya bibisitahon nga din usa nga barangay nga mga kapamilya. Didi naman han kanto ha sawang, in short, nadisgrasya hiya. Kay nahingat gadi ha Tacloban. Ginpa-MRI, maupay na la niya ulo, maupay na la kay waray maraot nga epekto. So, asya pag kinasundan nga mga talakayan didi ha Sangguniang Panglungsod, sinuporta na hiya, wara adto ka parig-oni nga ordinansa kay tikahuman naman an ira termino ngan kinasundan na da mahat in na three-termer man hiya han Magbaralaod han syudad, sinaka hiya ngadi naman ha Sangguniang Panlalawigan. So, may-ada na niyo clue. An pirmi namon nakapamada nga SPM. Balita talagudsing lain nga kabantad hiton aton, di ba, convenient ha at hin di kit naghi-helmet, na-inconvenient kita hin ginpapa-helmet kit. Pero gidadako iton iya bulig ha pagsalbar hiton aton maupay nga panlawas sa panahon, di man la it kita maaram, danin hitatabo in mga disgrasya ha kakalsadahan. So, dida hiton pagbalik ha kahanginan hiton Kasayuran with Tito Mel, lakip ini hiton ira igpapahinumdom ha aton, hadton aton mga kasugbo nga mga motorista. Samtang kita magtapos, may pa naton 9 minutos antes an alas 5, aton ito alamanuhon, i-congratulate ko daw sa ano nga hadton mga punong barangay han syudad han Borongan nga nagapartisipar hadton amon didi gindumara nga pinakasyahan nga Barangay Rescue Jamboree. Para kunta ini hadton 61 nga mga barangay han syudad, pero an nagapartisipar la in 25. Han una nga batch, hadton tikang hin 11 nga mga barangay, tapos han ikaduha naman nga batch, adton mga participantes, tikang naman hin 14 nga mga barangay, adton ira mga kaapi, hadton barangay emergency response teams, ngani an iba, in talaga interesado hira. Di pa ngani hira kaapi hadton BERTs, pero interesado talaga hira magpailarom han nasabi nga paghag-id. So, ira man gud man an ginkikinahanglan, ano? Kaya, siyempre, pero adto hira tanan. 21 han first batch, 20 han second batch nga mga trainee. Pero siring pa ni Sir Jaime Voces, maupay gud nga daman nga diri gud damo, kay natutukan talaga hadto nga paghag-id. Salit komo token han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, an mga barangay council nga nagpartisipar han nasabi nga paghag-id in may-ada ha ira token. May pahimudlay. Papremyo bagan adton LGU Borongan kon diin hira in gintagan hin, kon matatagan kasi ceremonial distribution pa la it hiya kay to follow pa man it mga kapapilan. Siya basta hi Manong Gobyerno, diri la it hiya, ano it, iya duhol. So, hira in matatagan hin usa nga spine board with accessories. Tapos, adton mga nagpailarom han nasabi nga paghag-id, basic search and rescue. Hira liwat in gintagan hin triangular bandage. Set kaya hiya hin triangular bandage. And good news pa, pag talaga hira in mag-interes, once mahipatuman na ito lokal nga pamunuan han syudad, may nakasinda man niya ordinansa. An pagtukod han LGU Borongan hin duha nga substation, hiton COBSART ha northern ngan southern part. So, hira, kon mag-interes hira, magin konektado han lokal nga pamunuan, hira in, dako an posibilidad nga hira in ma-hire, hiupod hira hadton team nga magmaman han nasabi nga substations. So, diri kawang ano, adton iyo pag-atender an kabakbaki hadton, uy, kay nagdara hadton kabapaso. Nagluno in hira, nag-itom, an iba nagkababakbakan. An panit, an medyo mga heavyweight, naibanan an timbang, ngani may-ada hira ginpremyohan didto nga biggest loser. May hira didto Bakbak King and Bakbak Queen. Pero to pa nira, inabat hira nga ginaan adton ira lawas, mas kinusog. Yes, basta ngani mga first responder. Di pwede sugad kan Ate Sok nga maluyahon. Char. Ay, lampa. Puhil. Sige, mga ano adto nga barangay, dida han second batch, adton Libuton, ha pamumuno ni Mother Myrna Gabilan, at Tabunan, hi Kap Chani, Vice President, hira ito nagpapadara hin mga partisipantes sa nasabi nga training, ha Divinubo, yes, oo, kay pag taga, ano ini, swift water rescue, water rescue, swift water, however, ano, pag water rescue o WASAR, makadagatan. Yes, sir, punong barangay Alberto Algo, han Barangay Siha, yes, may tira dida salog. So, kinahanglan may talaga sunap ha ira nga the BERTs, Barangay Emergency Response Team member, nga bihasa ti paunano iton pagresponde iton pagtaga Swift River Search and Rescue. Sugad man, Barangay Hindang, hi Kap Mati Amusco, an iya pa naman sumat hadton iya ginpaatender nga may-ada niyo seminar. Pero no retreat, no surrender, gintangpos talaga adton lima ka adlaw nga pares nga training. So, usahay didto han, ano it, ginrekognisar. May ka Kuya Alquin, diri hiya maaram maglangoy. Pero nahibaro talaga hiya han paglangoy. Nga nahibaro pa hiya kun ti paunano adton mga teknik han pagsalbar hiton nga nalulumos. Shit, dida, diri na, ano in, diri nasuko. Ha Luksoon naman, hi Kap Nelson Capones, may-ada hiya volunteer nga in, nagtuhol talaga pagmala ka attender han nasabi nga training, sugad man hi Ate Grace Alcantara han Pipilitan, hi Kap Ian Gonzales han Barangay Maypangdan, an Barangay San Gabriel, asya it kanina nga aton gin-greet, yadton ira makasi-kasi nga sketcher person, hi Ate Rachel Capon. Sugad man ha Barangay Tamuso, nagpadara liwat hin representante hi Punong Barangay Justoni Amos, ngan siyempre Barangay Ando. Kon pa naman, gin-recognize in adton, usa han mga gin-recognize, ano, adton iya ginpadara nga kaapyan BERTs. Hi Dina Cedro. Ngan sugad man han Barangay Suhutan, an Barangay Suhutan, Barangay Suhutan. Oh, may-ada didto anay. Bagyat sin ta ira kapitan. Kada naton didi kay ginkumpleto. Dati in barangay kapitan hit Suhutan, dati in hiya konektado naman hadton Caritas. Kailangan naton didi adton aton kudig, so di ko pa kasing masyadong sunap iton yana nga set hin mga kapitan. O, lakip adto hi Sir hadton, sa ini hiton mga proactive naton nga mga kapitan, dinhi naman, ano, ha, didi ha amon, ha syudad han Borongan. Tapos, syempre, adton amon daman SK chairman, hi Christian Badillo. Nagtangpos liwat hiya nasabi nga training, wara la makatambong adton amon kapitan ni Sir Julius han pagkarawat han nasabi nga token dida han gindumara nga ceremonial distribution. Tahala, ha? Kay excited na kami kun ano an patapuan ha amon ni Ate Daisy. Maghinay-hinay na kita hin pagsalibagyo. Damo na la nga anay, may-ada didi message si Nanay Merna. Ay, kay sobra man it kamapaso. Oo. Kay sobra hit kamapaso. I can survive without electric fan. Parehas ka la naman, Nanay Mirna, ita mga apo nga diretso, bisan gitutuuki, pag na-brown out, diretso na hipagmamata kay waray fan. Balitaw it ka mapaso, in nakakabulig gihap it, ano, iton electric fan, nga hi kita in matag human. Asya da mait nga dara nga sige it rubudubo hiton aton mga air conditioning unit, sige it pag-inurok hiton aton mga electric fan, labot la hit iba pa nga mga gadget, nga aton mga gadget naton nga nagkikinahanglan hin kuryente, asya it nga napalo da man, nahitaas, ano, iton aton supply, aton, ano ini, aton konsumo hiton kuryente nga diri naman nasasapungan an aton ginkikinahanglan nga supply. Diri nababaton, asya nga nagkakamay-ada na it an sugad han aton igin-share kanina nga manual load dropping, kon diin apektado in pira nga mga lulugar dinhi naman ha aton ha Eastern Samar, base hadton igin-anunsyo hadto naton mga kasugbohan Isabel Cotala. Maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo, mga kapatid. Pero dida la kam kay magsasarayaw pa kamo hit pinakahiluag nga ballroom na bug-os nga universe. Dida naman ha ballroom and Ballroom ng Bayan and more. Iyo makakausa hi Ate Daisy Lalusa Bildisar nga damo iton patapuan nga mga balita nga nangaran po hiton amon SM kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tech Yudes, kan syempre an aton didi super taking engineer. Magbabalita la anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An mga konseho han barangay ha syudad han Borongan nga nagpartisipar hadton katatapos pa la nga malampuson nga syahan nga Barangay Rescue Jamboree in gintagan hin token pahimudlay han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Ceremonial distribution han spine board with accessories in gindumara durante han graduasyon han ikaduha nga batch han mga kaapi han Barangay Emergency Response Teams, BERTs, nga nagtapos han 5-day basic search and rescue training dida han Agosto 20, nga ginbuhat ha multi-purpose gym ha government complex sa Barangay Campisao, syempre, syudad han Borongan. Ini nga ceremonial distribution, 14 nga mga barangay han syudad an makakabenepisyo hin spine board with accessories nga gratis han LGU Borongan ha mga barangay nga nagpartisipar han nasabi nga paghag-id. Samtang ginbuhat liwat ini nga ceremonial distribution dida hadton Agosto 15, durante liwat han graduasyon han una nga batch han nasabi nga paghag-id, kon diin 11 nga mga barangay han syudad an makakabenepisyo. Ini nga basic search and rescue training in gindumara durante han syahan nga 10 ka adlaw nga Barangay Rescue Jamboree han lokal nga pamunuan, ipinaagi han City Disaster Risk Reduction and Management Office han Agosto 11 ngada 20. Para Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, pakiantabay han masunod nga taramdan, Ballroom ng Bayan and More with Ate Daisy Lalosa Bilizar. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo